Bueno, chicas, me estuvo llegando un paquete de Ipsy, miren. Vamos a ver qué me mandó Ipsy esta vez, si los productos salieron mejor que la anterior. Ok, me mandó este concealer de Mon Beauty. También me mandó un lip para marcar los labios. Vamos bien, vamos bien, vamos bien. Y qué bonita es tu carterita. ¡Wow! ¡Wow! Miren, una máscara de YSL. ¡Wow! Vamos a probarla más luego para ver qué tal, si me gustan. Pero Ipsy está comenzando como fabuloso. Me gusta, me gusta, me gusta. Me gusta. Me mandó un lip oil. Lip oil de Ruby Rose. Está bien, está bien. Ok, ¿qué más? Me mandó una crema hidratante para el cuerpo y para la mano. Muy bien. Esto es un perfume. Esto es un perfume. Es mini. Un mini perfume. Siento que es muy fuerte. Déjeme ver. Es muy fuerte. Siento que tiene como limón. Como con dulce y como mezclado. No. No, chicas. Creo que este mes Ipsy. Bien. Ay, se cayó. Creo que sí. Me gustó lo que me mandó Ipsy esta vez. Y más con esta máscara me compró. Pero bueno, voy a ver. Esta es la suscripción de 14 o 15 dólares. Está bien para lo que yo pago mensual. Son 15 pesos. No sé. Le voy a dejar el link por si se quieren suscribir para recibir productos como este en Ipsy por 15 pesos. Está bien. El original. No, yo creo que este es el original. Está el extra y está el último, que ese es más grande. Esa es la caja más grande. Este viene siendo los set pequeños. Entonces creo que me voy a suscribir al extra, que viene en full. Son 5 productos full. Entonces sí. Pero me gusta, está bien, está bien. Le doy este mes un 85 le doy a Ipsy este mes. Pero me gustó, sí. La máscara de YSL son muy buenas. Tengo muchas recomendaciones favorables sobre ellas. Nada, los quiero. Bye.